Ata begoù lipous ha begoù figus hirio zo mall warnon gouzout ar pezh a vo fardet din gant Tangi gant ar pezh 'm eus digaset dezhañ. Ur goulourdrenn potimarron. Ata chef. Salut, mont a ra? Matre. Tangi, ar goulourdrenn am eus degaset dit a zo tont deus gwall bell, deus Japan 'mañ hag e anv zo tont deus ar japaneg kuri kabocha. Ar pezh a dalvez potiron gell ha tu zo debriñ nañ kriz. Se eo da rekipe? Ha tamm ebet, reiñ a rin e liv aziat dezhañ en-dro. Ha drebet vo pep tra. Kroc'hen, bouedenn. Petra eo anv pe anvioù da rekipe? Setu graet vo ur soubenn potimarron lez-koko, curry ha kignen. Rostet vo er forn potimarron gant louzaouenn ar galon ha kroazigoù. Matre. Daou deiz. Troc'het vo emañ. Ok. Un hanter hini da vezañ rostet an hini all er soubenn. Ah, sell. Mont a ra brav ganin, sell. Ha tammoù bihan a rin evit ar soubenn da gentañ. Ha da c'houde, lakaet vo petra ba dour un dra bennak e-giz-se? Dour. Pegement? 40 centilitres euh, lez koko, 40 centilitres a zour. Ok. Setu lakaat an tan dindan. Ha bremañ vo lakaet holen ha curry. Curry. Ha laosket da boazhañ. Ha war-lerc'h vo troc'het hemañ evit bezañ rostet er forn. Ha bremañ vo lakaet spisoù louzaouenn ar galon ha kroazigoù. Giz-se, trawalc'h? Trawalc'h. Un tamm holen. Hag an eoul neuze? Hag an eoul a lakaez mod-se, forzh penaos ne skulh ket kreñv. Ok, Setu... Ouais, mat eo. Eoul petra eo? Eoul olivez? Olivez. Ok. Ha bar forn a zo tomm bremañ. 180 derez pad un hanter-eurvezh. Ar c'hignen mar plij. Sell. Diblusket vo. Ha lakaet bar soubenn. Hop, setu. Ha goude-se petra vo graet neuze, Tangi? Ha bremañ vo friket ar soubenn. Ok. Gant ar frikerez. Ah, Tangi, labour brav, gourc'hemennoù. Trugarez bras. Ah, brav eo. Ha da'm soñj eo lipous ivez. Tañva zo moaien d'ober? Tañvet e vo. Un teuzer. Dous. Temzet. Mat eo. Dav eo deoc'h ober an dra-se.